Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 540. Aji laga povitro kitab puribole tu First Samuel chapters 17 and 18. First Samuel chapter 17. Goliath Israel jati khan ke lorai kuribole matise. Etia Philistia jati khan nijor sepai khan ke lorai nimite eke logote joma kurise aro Soko te eke logote joma hoise, ji Juda laga asile, aro Soko aro Azekah majo te camp lagaise, Ephes Dammim te. Aro Saul aro Israel laga manu khan eke logote joma hoise, aro Ela laga bahar niche camp lagaise, aro Philistine jati khan logote lorai nimite sepai khan ke thik kurise. Aro Philistine jati khan ek phine ekta bahar opor te khara hoise, aro Israel dusra phine ekta bahar opor te khara hoise. Aro tai khan majo te ekta bahar niche asile. Aro Philistine jati khan laga camp pura ekta lorai kuria manu ulai kena jaise. Naam asile Goliath, Gath laga, jun laga lamba 6 hat aro ek ucha asile. Aro tai matha opor te pitol laga ekta tupi asile. Aro tai ke loha laga kapur pura tiyari kurise. Aro utu loha laga kapur laga ojon asile 5000 pitol laga shekel. Aro tai laga theng khan opor te pitol laga juta khan asile. Aro tai laga gantha khan majo te pitol laga ekta nisan asile. Aro tai laga jampu laga khuri kapur banabole kunda nisina asile. Kunda nisina asile. Aro tai laga jampu laga ojon asile 600 loha laga shekel. Aro ekjon dhal buki kena tai age jai thake. Aro tai khara kure aro Israel laga sepai khan phine halla kure. Aro tai khan ke kobo, "Apuni khan kile lorai kuribo nimite thik pura ulai ahise? Ami ekta Philistine nohoi, aro apuni khan Saul laga nokor khan? Apuni khan pura ekta manu bisaribi aro tai ke niche ami osor te ahibo dibi. Tai ami logote lorai kuribo parise koile, aro ami ke morabo parile, tetia ami khan apuni khan laga nokor hobo. Hoilebi ami tai ke jitise koile aro tai ke moraile, tetia apuni khan ami khan laga nokor hobi aro ami khan laga kam kuribi." Aro Philistine jati khan koise, "Aji ami Israel laga sepai khan ke khin lage. Ami ke ekta manu dibi, tetia ami khan eke logote lorai kuribo paribo." Jetia Saul aro pura Israel Philistine jati khan laga utu kotha khan hunise, tai khan mon chutu hoise aro besi bhoi lagise. Saul laga camp te David. Etia David Bethlehem Judah te utu Ephrath jati laga chokora ase, jun laga nam Jesse asile, aro tai laga atta chokora asile, aro utu manu ke Saul laga homoi te manu khan majo te ekta bura manu koi kene jani ase. Aro Saul laga dangor tinta chokora jaise, aro Saul piche lorai te jaise. Aro tai laga tinta chokora jun khan lorai te jaise, tai khan laga nam asile, dangor chokora Eliab, aro tai piche Abinadab, aro tisra asile Shammah. Aro David sob pura chutu asile, aro dangor tinta Saul piche jaise. Hoilebi David jaise aro Bethlehem te tai baba laga bhera khan ke palibo nimite Saul pura wapas ahise. Aro utu Philistine jati bhitor te aro samte osor ahe, aro 40 din tok niche ke dikhaise. Aro Jesse tai laga chokora David ke koise, "Etia apuni kokai khan nimite lui jabi, 1 ephah etu julia bijon, aro etu 10ta roti khan, aro apuni laga kokai khan laga camp te pulai kene jabi. Aro tai khan laga hazar laga captain nimite etu 10ta paneer bukhibi. Aro sabi apuni laga kokai khan kinika thaki ase, aro tai khan laga nisan anibi." Etia Saul aro tai khan aro Israel laga sob manu khan Ela laga bahar niche asile. Philistine jati khan logote lorai kuri kene. Aru David phijor te joldi uthise aru ekta nokor logote bhera khan charise aru luise aru jaise, jenika Jesse taike koi dise. Aru tai lorai laga chenda te ahise, jetia sipoi khan lorai kuribo nimite ulai kene jai asile, aru lorai nimite halla kurise. Kele koile Israel aru Philistine jati khan lorai kuribo nimite sipoi khan ke thik kurise, sipoi ulta sipoi. Aru David saman rakhia laga hat te nijor saman rakhise aru sipoi khan bhitor te polaise. Aru ahise aru nijor kokai khan ke salam kurise. Aru tai jetia tai khan logote kotha kuri ase, sabi, tate utu lorai kuri ahise, Gath laga utu Philistine, Goliath laga nam para. Philistine jati khan laga sipoi khan pura ulai kene, aru thik utu kotha khan hisab te koise. Aru David utu khan hunise. Aru Israel laga sob manu khan tai khan jetia utu manu ke dikhise, tai pura polaise aru bishi bhoi lagise. Aru Israel laga manu khan koise, "Apuni khan itu manu ke saise, jun uthi kene ahise, hussa pura Israel ke sorom dibole tai uthi kene ahise. Aru enika hobo, jun manu tai ke morabo, raja tai ke bishi dhun khan pura dhuni kuribo, aru tai ke tai laga chukuri dibo, aru tai baba laga ghor ke Israel te ajat kuri dibo." Aru David utu manu khan logote kotha kurise, jun khan tai kinar te khara asile, koise, "Utu manu ke ki kuribo, jun itu Philistine ke morabo, aru Israel pura itu sorom loi jabo? Kele koile kon ase itu chamra nakatia Philistine, jun jinda Ishwar laga sipoi khan ke sorom dibo?" Aru utu manu khan tai ke enika jawab dise, koise, "Enika utu manu ke kuribo, jun tai ke morabo." Aru tai jetia utu manu khan logote kotha kuri ase, tai laga dangor kokai Eliab hunise. Aru Eliab laga khung David opor te chulise, aru tai koise, "Apuni kele yate niche ahise? Aru kon logote apuni utu olop bhera khan ke suka jungle te charise? Ami apuni laga phutani jani ase, aru apuni laga mon laga budmas. Kele koile apuni niche ahise, tetia apuni itu lorai sabo paribo." Aru David koise, "Etia ami ki kurise? Tate ekku matlab nai." Aru tai pura khuri kena tai dusra osor te jaise, aru enika nisina koise. Aru utu manu khan tai ke poila nisina aru bi jawab dise. Aru jetia utu kotha khan hunibo paise, ji David koise, tai khan utu khan Saul osor te koise, aru tai tai ke matibo dise. Aru David Saul ke koise, "Tai nimite kon laga mon bi chutu hobo nadibi. Apuni laga nokor jabo aru itu Philistine logote lorai kuribo." Aru Saul David ke koise, "Apuni itu Philistine logote lorai kuribole jabo naparibo. Kele koile apuni ekta bacha hi ase, aru tai laga bacha pura tai lorai laga ekta manu ase." Aru David Saul ke koise, "Apuni laga nokor tai baba laga bhera khan sa lua kure. Aru tate ekta bhag janwar ahise, aru ekta bhalu janwar, aru bhera khan majo pura ekta bhera bacha luise. Aru ami tai piche jaise, aru tai ke marise, aru etu ke tai laga mukh pura ulai kena bachaise. Aru tai jetia ami ulta uthise, ami tai ke tai laga dari khan pura thurise, aru tai ke marise, aru tai ke moraise. Apuni laga nokor utu bhag janwar aru utu bhalu janwar duita ke bi moraise. Aru etu chamra nakatia Philistine etu khan laga ekta nisana hobo. Dikhi ase, tai jinda Ishwar laga sipoi khan ke sorom di ase." Etu opor te David koise, "Utu malik jun bachaise ami ke bhag janwar laga hat pura, aru bhalu janwar laga hat pura, tai ami ke etu Philistine laga hat pura bachai dibo." Aru Saul David ke koise, "Jabi, aru utu malik apuni logote thakibi." Aru Saul David ke nijor hatiyar pura tiyari kurise, aru tai laga matha opor te pitol laga ekta tupi lagai dise. Tai loha laga ekta kapur pura bi tai ke tiyari kurise. Aru David tai laga dao niche komor opor te bandise, aru jabole ulta pulta hoise. kile koile tai etu hikia nai. Aru David Saul ke koise, "Ami etu khan logote jabo naparibo, kile koile ami etu khan hikia nai." Aru David etu khan tai pura alag kurise. Aru tai nijor hath te nije khuri loise, aru nijor nimite tara pura panchta bhal pathor khan bisarise, aru etu khan tai logote thakia guti laga chula bhitor te rakhise. Matlab, alag kuri kene, aru tai laga kidis tai hath te asile, aru tai utu Philistine osor te jaise. David Goliath ke haraise. Aru utu Philistine ahise, aru David osor te punchise. Aru utu manu jun tai laga tal pukhise, tai age jaise. Aru jetia utu Philistine sob phine saise, aru David ke dikhise, tai tai ke chukaise. Kile koile tai ekta bacha hi asile, aru lal, aru sabole sundur. Aru utu Philistine David ke koise, "Ami ekta khuda ase. Titia apuni ekta kidis loi kena ahibo." Aru utu Philistine David ke tai laga ishor khan naam te gali kurise. Aru utu Philistine David ke koise, "Ami osor te ahibi. Aru ami apuni laga mongso hawa laga chiria khan ke dibo, aru kheti laga janwar khan ke." Titia David utu Philistine ke koise, "Apuni ami osor te ekta dao loi kene ahise, aru ekta jamphol loi kene, aru ekta thal logote. Hoile bi ami apuni osor te sipoi khan laga utu malik laga naam te ahise. Israel laga sipoi khan laga Ishor, jun ke apuni sorom dise. Aji utu malik apuni ke ami hath te dibo, aru ami apuni ke maribo, aru apuni pura ami laga matha lobo. Aru aji ami Philistine jati khan laga sipoi khan laga moria gao khan hawa laga chiria khan ke dibo, aru etu prithibi laga jungle janwar khan ke. Titia pura prithibi janibo Israel te ekta Ishor ase. Aru etu joma thakia khan sob janibo utu malik dao aru jamphol pura napachai. Kile koile etu lorai utu malik laga ase, aru tai apuni ke ami khan hath te dibo." Aru enika hoise, jetia utu Philistine uthise, aru David ke osor para log kuribole ahise, titia David joldi ghurise. Aru utu Philistine ke log kuribole utu sipoi phine polaise. Aru David nijor hath nijor chola bhitor te rakhise, aru tate pura ekta pathor loise, aru etu pura kidis tanise, aru utu Philistine ke matha ke phine marise. Titia utu pathor tai matha ke phine ghusise, aru tai matha te muk lagi kena girise. Enika pura David ekta kidis aru ekta pathor pura utu Philistine opor te jitise, aru utu Philistine ke marise aru tai ke moraise. Hoile bi David laga hath te ekta dao thakia nai. Etu nimite David polaise aru utu Philistine opor te khara hoise, aru tai laga dao loise, aru etu dao jaga pura ulaise aru tai ke marise. Aru etu pura tai laga matha katise. Aru jetia Philistine jati khan dikhise tai khan laga lorai kuria manu murise, tai khan polaise. Aru Israel laga aru Juda laga manu khan uthise, aru halla kurise, aru Philistine jati khan ke khedaise, "Apuni pahar niche ahia tok, aru Ekron laga gate khan tok." Aru Philistine jati khan laga jukhom hua khan Shaaraim jabole rasta kinar te girise, matlab Gath tok aru Ekron tok. Aru Israel laga bacha khan Philistine jati khan ke khedai kena wapas ahise. Aru tai khan laga triple ghor khan te tai khan bia kurise. David ke Saul osor te rakhise. Aru David utu Philistine laga matha loise aru etu Jerusalem te anise. Hoile bi tai tai laga hathiar nijor triple ghor te rakhise. Aru jetia Saul saise, David utu Philistine ulta ulai kena jaise, tai Abner ke koise, tai laga sipoi khan laga captain, "Abner, etu bacha kon laga chokora ase?" Aru Abner koise, "Jinika apuni laga atma jinda ase, O raja, ami kobo napare." Aru utu raja koise, "Apuni najanibi, utu jawan bacha kon laga chokora ase?" Aru jetia David utu Philistine ke morai kena wapas ahise, utu Abner tai ke luise aru tai ke Saul osor te anise. Utu Philistine laga matha tai laga hat te thaki kene. Aru Saul tai ke koise, "Apuni kun laga chokra ase? Apuni jawan manu?" Aru David jawab dise, "Ami apuni laga nokor Bethlehem jati Jesse laga chokra ase." First Samuel chapter 18. Aru enika hoise, jetia tai Saul logote kotha koi kene khotom kurise, Jonathan laga atma David laga atma logote bandise, aru Jonathan tai ke nijor atma nisina morom kurise. Aru utu din te Saul tai ke luise, aru tai ke tai baba ghor te ketia bi jabo nadia hoise. Etu piche Jonathan aru David ekta kotha milaise, kile koile tai tai ke nijor atma nisina morom kure. Aru Jonathan nijor opor te thakia kamis khulise aru etu David ke dise. Aru tai laga kapur khan, tai laga dao tok, aru tai laga thanus, aru tai laga komor rusi. Aru Saul David ke jun jaga te pataise, tai jaise, aru nijor dimag chulaise, aru Saul tai ke lorai laga manu khan opor te rakhise. Aru sob manu khan tai ke manise, aru Saul laga nokor khan bi. Saul David ke suku julibo lagise. Aru tai khan jetia ahise, enika hoise, jetia David utu Philistine ke morai kene wapas ahise, tetia Israel laga sob town khan pora maiki khan olai kena ahise, kanna kuri kene aru nachi kene, Raja Saul ke log kuribole madal baja loi kene, khushi hoi kene, aru bajabole saman khan loi kene. Aru maiki khan jetia kheli asile, tetia ekjon dusra ke jawab dise aru koise, "Saul nijor hazar khan ke moraise, aru David nijor 10,000 khan ke." Aru Saul bishi khong hoise, aru utu kotha tai ke khushi kuria nai. Aru tai koise, "Tai khan David nimite 10,000 khan lagaise, aru ami nimite tai khan lagaise, hoile bi hazar khan. Aru etu desh chari kena tai aru bishi ki lagibo?" Aru utu din pora Saul David ke sai thakise. Aru dusra din te enika hoise, Ishwar pora bia atma Saul opor te ahise, aru tai utu ghor majo te prophecy kuribo lagise. Aru David nijor hat pora khilise, dusra homoi nisina. Aru Saul laga hat te ekta jamphul asile. Aru Saul utu jamphul philaise, kile koile tai koise, "Ami etu pora David ke bera te khundi dibo." Aru David dui bar tai osor pora bachise. Aru Saul David ke bhoi lage, kile koile utu Malik tai logote asile, aru Saul pora jaise. Etu nimite Saul tai ke tai pora hataise, aru tai ke 1000 opor te captain banaise. Aru tai manu khan osor te aha ja kuri thake. Aru David nijor sob kam te dimag chulai kene kuri thake. Aru utu Malik tai logote asile. Ji nimite jetia Saul saise, tai bishi dimag chulai kene thaki ase, tai tai ke bhoi lagise. Hoile bi pura Israel aru Judah David ke bhal lage, kile koile tai takhan osor te aha ja kuri thake. David Saul laga chukuri ke shadi kurise. Aru Saul David ke koise, "Sabi, ami laga dangor chukuri Merab, tai ke ami apuni laga maiki hobo dibo. Khali apuni ami nimite bhoi na thakia hobi. Aru tu Malik laga lorai kuribi." Kile koile Saul koise, "Ami laga hat tai opor te hobo na dibi. Hoile bi Philistine jati khan laga hat tai opor te hobo dibi." Aru David Saul ke koise, "Ami kon ase? Aru ami laga jibon ki ase? Nohoile Israel te ami laga baba laga ghor manu, titia ami raja laga chukuri laga mota hobo?" Hoile bi enika hoise, jitia Saul laga chukuri Merab David ke dibo lagise, titia tai ke Meholat jati Adriel ke maiki kuri kene dise. Aru Saul laga chukuri Michal David ke bhal lage. Aru taikhan Saul ke koise, aru etu tai bhal lagise. Aru Saul koise, "Ami tai ke tai nimite dibo. Titia tai nimite tai ekta phan hobo, aru Philistine jati khan laga hat tai opor te hobo." Ji nimite Saul David ke koise, Aji apuni ami laga duita bhitor te ekta laga chukuri laga mota hobo. Aru Saul nijor nokor khan ke janaise, koise, David logote lukai kena khota kuribi, aru kobi, Sabi, raja apuni ke bhal lage, aru tai laga sob nokor khan apuni ke bhal lage, etu nimite etia raja laga chukuri laga mota hobi. Aru Saul laga nokor khan David laga kan te etu khota khan kurise. Aru David koise, Apuni khan nimite ekta raja laga chukuri laga mota hua halka dikhi ase. Jani ase, ami ekta dukhia manu ase aru ojon nathakia. Saul laga nokor khan tai ke janaise, koise, David enika koise. Aru Saul koise, Apuni khan David ke enika kobi, Raja apuni pora eku sadi laga saman bisaria nohoi, khali Philistine jati khan laga 100 chamra khan, raja laga dusman khan pora bodla lobo nimite. Hoilebi Saul David ke Philistine jati khan laga hat te girabo nimite bhabona kurise. Aru jetia tai laga nokor khan David ke etu khota khan koise, etu David bhal lagise, raja laga chukuri laga mota hobo nimite, aru etu din khan khotom hua nai. Ji nimite David uthise aru jaise, tai aru tai laga manu khan, aru 200 Philistine jati khan laga manu khan ke moraise. Aru David tai khan laga chamra khan anise, aru tai khan etu khan pora ginti kuri kena raja ke dise. Titia tai raja laga chukuri laga mota hobo paribo. Aru Saul Michal ke tai laga maiki hobo dise. Aru Saul dikhise aru janise, utu malik David logote ase. Aru Saul laga chukuri Michal tai ke bhal lage. Aru Saul etia bi David ke aru bi bisi bhoi kuribo lagise. Aru Saul David laga dusman hoi kena thakise. Etu piche Philistine jati khan laga neta khan ulai kena jaise. Aru enika hoise, tai khan ulai kena ja piche, titia David Saul laga sob nokor khan pura bisi dimag cholai kena thakise. Enika kuri kena tai laga naam thik pura thakise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru povitro atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishware sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.